киноны түсіреміз, қолдан келгенше түсіремін. Бұл нәрсеге кірісетін болсам, менікі басқаша болады. Комедия түсіремін. Көркіңе қарап көсілдейді ғой. Кино жанры дейтін болсақ, мен негізі сценарийін дайындап қойдым. Әрине, міндетті түрде ол киноға мен түсем. Кімнің кинотуындысы кассалық жинақта көш бастап тұр? Ал кімдікі өз шығынын ақтай алмай қалды? Мен сізге бір құпияны ашайын. Немного глаз начинает замыливаться. Мен вообще-то айтатын едім, ерім негізі, да? Соғыс туралы кино болады. Байдың баласы құтыршақ. Мажор деп айта алмаймын, бірақ байдың баласына кіргізе аламын. Бүйтіп, бәрібір әдемі бола алмадым.